Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in nan kut kan in tlaih hna. December ni sarih zinglei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu CDF ralkap pakhat nih bomb puah sualnak in a nunnak a pek. Dipeyin peng ah a ummi khua pawl hna cu sac ralhrang pawl nih ninga chung pehtlai in mei in an khangh caah mipi i thong reng lo hna cu a himnak hmun ah an zaam hna i eidin bawmhnak a rannak in an harh. Kawkreih peng chungah sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan hna cu kahthlor in an kah caah mipi inn inn 14 a ciam i mipi minung pahnih zong hliam an pu. Silinci ah kahdohnak voihnih tiang a chuah i sac ralhrang le inn minung pariat an thi i minung panga hliam an pu. Matura ah sac ralhrang pawl ke in rallam a sialmi cu drone in bomb an thlak hnawh hna caah minung pahnih hliam an pu. Myanmar ah sac ralhrang pawl cu bomb puahhnawh an tong i minung pakhat a thi i minung pahnih hliam a pu timi, timi hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. CDF ralkap pakhat nih bomb puah sualnak in a nunnak a pek timi tlangtar ka rak chim lai. CDF Hualngo ram ah miphun le ram caah rian a ṭuanmi Lalrawng Bola cu bomb i lamh sual ruangah a nunnak a liam tiah theih a si. December ninga ah khan CDF Hualngo ram nih rian an khinhmi tlamtlinh dingin a tuah cuahmah lioah atu bantuk in bomb nih a puah sualnak hi a si. Pasalṭha Bola hi CDF Hualngo ram ralkap lakah nawl a zulmi le bochan ngaimi a si i Chin miphun zong a daw ngaimi a si tiah an langhter. Atu bantuk in nunnak a pekmi cungah CDF Hualngo a hawile ralkap pawl an ngaih a chia i dothlennak hi fak chinchin in kan tuah lai tiah bia an i kam. Dipeyin peng ah a ummi khua pawl hna cu sac ralhrang pawl nih ninga chung pehtlai in mei in an khangh caah mipi a thong reng lo hna cu a himnak hmun ah an zaam hna i eidin bawmhnak a rannak in an harh timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Dipeyin peng i a ummi khua pawl hna cu sac ralhrang pawl nih ninga chung pehtlai in an khangh caah mipi a thong reng lo hna cu a himnak hmun ah an zaam hna i a rannak in bawmhnak an harh tiah theih a si. December nikhat in i thawk in niruk tiang sac ralhrang pawl nih Dipeyin peng nichuahlei i ummi khua pawl hna cu ninga chung pehtlai in mei in an khangh caah mipi thongkhat reng lo hna cu a himnak hmun ah an zaam hna tiah Dipeyin peng ralzaam bawmchantu phu i rianngeitu pakhat nih Yangkung khat timi media a chim. Ralzaam dirhmun in a ummi hna hi thongkhat reng lo an si i atu hi ei awk tirawl a rannak in bawmh an harh caah Dipeyin peng i ralzaam mi bawmchantu phu hna nih an bawmh khawh tawk in an bawmh ve hna nain an i zat lo caah mipi pawl hna cu kutsamh cio ding in bawmh kan in hal hna tiah Dipeyin peng mi bawmchantu phu rianngeitu pakhat nih cun a chim. Kawkreih peng chungah sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan hna cu kahthlor in an kah caah mipi inn inn 14 a ciam i minung pahnih zong hliam an pu timi tlangtar ka rak chim lai. Kayin ramkulh Kawkreih peng chung i a ummi khua pawl ah sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan hna cu kahthlor in an kah caah mipi inn inn 14 a ciam i mipi minung pahnih zong hliam an pu tiah KNU sinin theih a si. December nikhat zinglei suimilam pahra hrawngah Kawkreih ah hrambunh in ummi chaklei battalion in Kawkreih peng Bodain khua ah Tayan Hnisim mahmah hriamnam ngan cu lungli tiang an kah caah mipi inn inn hnih a rawk i kum 50 le kum nga a simi Ṭipha Tuh le kum 20 le kum ruk a simi Mawng E Zaw hna cu hliam fak tuk loin an pu tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in December nihnih ni ah Kawkreih ah hrambunh in a ummi Amhioh Ṭekung in Bawdan khua chungah Tayan Hnisim mahmah hriamnam ngan cu an kah ṭhan caah mipi inn pariat, caw pali, facang rialnak seh le mawṭaw pakhat a rawk. Zan suimilam 12 hrawng zongah Phaciah khua chungah Tayan nga se mahmah hriamnam ngan cu an kah caah mipi inn pahnih a rawk tiah theih a si. Mah lawng si loin December ni hnih zanṭim zongah Kawkreih Yicoci Auphai sakhan in Ṭayanga Mama hriamnam ngan cu Phaciahce khua chungah an kah caah Daw Min Mit Ci i a inn dot hnih cu a rawk i U Tin Hlaing i a inn zong a rawk ve tiah theih a si. December ni thum zinglei suimilam 9 le minute 55 hrawngah sac ralhrang pawl nih Ṭawngcia inn auhsuh Cundaw khua chungah hriamnam ngan cu an kah caah caw pakhat a thi i pahnih hliam an put pinah inn pahnih zong inn pahnih le motor pakhat zong a rawk tiah theih a si. Silinci ah kahdohnak voihnih tiang a chuak i sac ralhrang lei minung pariat an thi i minung panga hliam an pu timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Silinci peng ah December naruk zinglei sang le chun ah kahdohnak voihnih tiang a chuak i sac ralhrang lei minung pariat an thi i minung panga hliam an pu tiah Silinci Special Task Force SSTF sinin theih a si. Silinci peng Taya khua cu meikhangh hnuah a rak chuakmi ralhrang pawl hna cu December naruk zinglei suimilam 7 hrawngah Taya khua le Shankan khua karlak ah Silinci Special Task Force SSTF Myanmar Towin Naka Tetdaw MRDA Yisucu Myone Pitu Kakweiတပ်ဖွဲ့ ပခဖ Myanpeng mipi vengtu ralkap ပခဖ တပ်ရင်း pahnih hna nih Thimhlei ralkap pawl hna nih an kah hna caah sac ralhrang lei in minung panga an thi tiah theih a si. Khua pawl hna mei in an khangh hnu ah a rak chuakmi sac ralhrang pawl cu lamhlat tuk loin machine gun in auto kan suai hna i a voikhatnak kahdohnak hi minute 15 chung hrawng a rau. A voihnihnak kahdohnak hi thimhlei ralkap thiam pawl nih an kah hna hi a si tiah Special Task Force SSTF phu sinin an theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Silinci peng Siangkang khua in zanlei suimilam 3 hrawngah a rak chuakmi ralhrang pawl cu Shwebungta khua ah an phak hlanah mipi vengtu ralkap pawl nih an kah hna i sac ralhrang lei minung pathum an thi i minung panga hliam an pu tiah theih a si. Hi bantuk in kahdohnak chungah hin mipi vengtu ralkap lei in aa hliammi um loin hnu ah an kir kho tiah theih a si. Matura ah sac ralhrang pawl ke in rallam a sialmi cu drone in bomb an thlak hnawh hna caah minung pahnih hliam an pu timi tlangtar ka rak chim lai. Mandalay ramṭhen Matura peng ah sac ralhrang pawl i ke rallam cu mipi vengtu ralkap pawl nih drone in bomb an thlak hnawh hna caah minung pahnih hliam fak taktak in an pu tiah Matura peng i Pakha Phahphu i rianngeitu pakhat nih Yangkung Khattip Media a chim. December naruk ni zanlei suimilam 2 le minute 20 hrawngah Matura in nichuahlei hmunhma thianhhlimhnak a tuahtu ralhrang minung pahra hna i ke rallam cu mipi vengtu ralkap Matura peng Pakha Matura hna nih an doh hna hi a si i minung pahnih fak taktak in hliam an pu tiah theih a si. Myan peng ah sac ralhrang pawl cu bomb puah hnawh an tong i minung pakhat a thi i minung pahnih hliam a pu timi tlangtar ka rak chim lai. Makuai ramṭhen Myan peng ah sac ralhrang pawl i motor thluan cu December naruk zinglei suimilam 9 hrawngah bomb puah hnawh a tong tiah Myang Pakha Battalion pakhat i Bollinger nih a chim. Sac chungtel minung 11 hna i citmi motor cu Duinmah Pyusawṭhi sakhan le Tayak Kanpyu Tayak Kanpyu Sawṭhi sakhan kal ah bomb kan puah hnawh hna hi a si i mah tin bomb kan puah hnawh hna ahhin buci pakhat i tel in minung pathum hliam an pu i mah hliam a pumi chungah pakhat a thi ṭhan tiah Bollinger nih a chim. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi Myaung peng mipi vengtu ralkap battalion pakhat, Cakhuai pakhat, Cakhuai pahnih, Kalungpi tuh kakuai taphuai, Alintam piocia taphuai, Mepian data kakuai taphuai MRDF hna i bawm in tarbawm lungriat in an puah hnawh hna hi a si tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah la, chungzing. hruai ṭhan law, leng khat thu vai.